Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. FIFA World Cup 2026 group stage a position thumna panin ah zingciang zingsang nai 3 le lang a kisui ding Group L, England hosute a maw, tua en ni na, amau hosu pen England tawh, Ghana tawh, Croatia tawh, Panama tawh amau teng hi na. Tu laitak a dinmun hi leh England mat 4, tua ciang Ghana mat 4, Croatia mat 3, Panama mat bem ci dan hi na. Hih puai pen zingsang nai 3 le lang a kisui ding maw hi na. A masa in ah Ghana le Croatia te puai en masa ni maw hi na. Croatia le Ghana amau pen nai 3 le lang mah hi na. Amaute gel pen tu laitak mat 1 bek kikhai hi na. Croatia pen mat 3, Ghana pen mat 4. Tua hi ciang a hih puai pen muh nop mahmah ding. A zo zawzaw group stage pan round of 32 kah ding. Tua khit ciangin ah, a lel zawzaw gentehna in ah Croatia bang bel a tawm penpen kidin le maw, tua hi le amau pen round of 32 kah ding mat 3 ngah khin. Ahi hangin ah, goal kua chia chet khawng zong tawh piuh thei bang thei cih khawng om veve ciang a Croatia zong, a zawhna hi kei le a tawm penpen mat 1 a ngah loh phamawh. Tua hi kei le amau pen round of 32 zong kah zo lo ding. Hi na Ghana in bel mat 4 ngah khin ei cia Ghana pen a lel zong round of 32 kah kha ngelngel ding Ghana pen. Tua hi na amaute gel muh nop mahmah ding, Croatia te a ding pen thupi zaw deuh maw. Hi na amaute gel zong a lusa in nan en dih leng Croatia le Ghana pen zong a mi dan ahi zong a siam dan ahi zong kikim phialphial dingin a muh nop mahmah in cin. Tua pen zingsang nai 3 le lang a kisui ding. Tua khit ciangin amau i group sung mah hi a khat leuleu pen Panama le England. Panama in bel mat ngah nai lo. Tua hi ciang a England in ah hih puai bel nuamtak a zo ding. Hi na Ghana tawh amau pen mat 4 mat 4 ahi hang a goal kua chia chet pen England plus 2, Ghana plus 1. Tua hi ciang a England in ah osu bu ahi nop leh goal kua chia chet goal 2 goal 3 bang a khup uh kul ding maw. Tua hi na England in ah Panama goal bangza zo tam, goal bangza khum zo tam cih tua bek et ding hi pian ding. Bang hang hiam cih leh Panama bel hoih lo khol lo maw. Tua hi ciang a England tawh a ci sawn uh zong kikhai, ka sa tamate quality zong kikhai mahmah ding ciang a hih puai ah Harry Kane in ah goal hong khum zo kik ding hiam? Bang hang hiam cih leh puai masa bel goal 2 khum ahi hang a, puai sin nihna goal khum zo lo maw. Hi na tua kidin in ah tua puai sin thumna ciang England in ah goal a khum zo ding hiam cih tua amah zong goal tam khum pen sei in ah a pa nop le hih puai a tawm penpen goal 2 bang a khup kia le ma ding zong hamsa ding maw. A mai a lawmte goal 4 goal 5 cih bang hi ta hi ciang a ci hi na England le England te osu zingsang nai 3 le lang ah Panama le England, tua ciang Croatia le Ghana. Cih tuate thu tua zah a tomin a gen hi nei, lungdam ei leh.